Herkese merhaba, size tanıtayım. Bu bizim bir lazer punta kaynak makinemiz. Ayrıca bizim tel malzememiz, bizim malzeme galvanizli tel. Hadi herkes baksın, bu galvanizli tel. Elektrik telleri oldukça düz ve sağlam görünüyor. Bu tür elektrik telleri biraz zor kaynak yapılır. Demir telle farkı var. Galvanizli telimiz için 2 aşamalı akım gerekiyor. İlk aşamada düşük akım, ikinci aşamada ise yüksek akımla kaynatıyoruz. Bir bakın, mesela bakın kaynak yapıyor. İlk aşamada kaynak süresi 0,3, akım 22. İkinci aşamada kaynak süresi 0,3, akım 30. Önce düşük akım, sonra yüksek akım kullanarak kaynak yapıyoruz. Galvanizli tel biraz zor kaynak yapıldığı için 2 aşamalı akım ayarlayarak daha iyi sonuç alıyoruz. Bakın kaynak sonucu, oldukça düzgün çünkü bu galvanizli tel. Çok güzel görünüyor, oldukça düzgün ve kare şeklinde. Beni takip edin, ben Lao Zaha daha fazla ekipman bilgisi sunuyorum.